Тыва чоннуң кичээнгейинге мөгелер окташкан соонда болза шөлче чурум чок халыырын шеглээрин дилеп тур бис. Ол ак сүт дег өңнүг чараш машинаны шаңнаарын база көөрүн дилеп тур бис. Тыва чон дыка чурумнуг бис чоп. Тыва Республиканың чаан мөгези Каасал Эрес.